Le bhasi bisuka eKapa isingise eMthatha ngethuba ibhukuqa ukuzothi kangu kungabantu abangamashumi anesibhozo abasweleke kule ngozi bakhona nabo baye basinda kule ngozi. Le ngozi akho nto ndiyibone kakuhle kona ngokuba bendihlele eback seat kodwa ke ukwenzeka kwayo ibhasi kuthiwa ibe ku-neutral kulaa ndawo yehlala ibingasavakali noduma yehlile ithe xa izolala ikhophi lokuqala yalala ngapha ngecala umva lo waphinda wayizama lo tata uyicontrol wayibuyisela ngasedongeni ngapha yathi edongeni yaphinda yabuya seyilala ngecala. Namhlanje intsapho zinamalungu asweleke kule ngozi zizokufanisa kumzogcina isidumbu seMonti. Kusenjalo igosa eliphezulu kule nkampani yebhasi DMJ nethe yabhukuqa izolo leziphikisa izityholo zokuba le bhasi ibingekho semgangathweni wokuba sendleleni. The bus is roadworthy and we've got a roadworthy certificate that was done not too long ago, less than a month. So whatever problem it encountered, it was unforeseen. Le nkampani yebhasi ithi yavelana nentsapho zamaxhoba. It is very unfortunate. A loss of life is always sad. We give our condolences to the families that they've lost their loved ones. It is just a very unfortunate accident. Kusenziwa uphando ngonobangela wale ngozi.